Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Shiratal ladzina waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azimil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum 'anil muslimin. Qala radiyallahu anhu, wa innama ittafaqu ala man'il muridi fi ibtida'i sulukihi min tatabbu'it tariq wa khurujihi min syaikhin ila syaikhin, lianna dzalika yadurruhu bitafriqi himmatihi wa tashtiti jam'iyatihi. Fa inna qalbahu bil ibtida'i amruhu kal jarihi yadurruhu kullu takhlitin wa rihin ila an yabra'a wa yandamila ala yadi tabibihi alladzi bihi ta'allaqa wa mudawihi alladzi arafa tibbahu wa haqqaqa. Ini kata-kata yang akan datang, pengarang beliau menjelaskan masalah tentang berguru. Jadi guru, ada yang dinamakan guru umum istilahnya. Ada yang dikatakan guru khusus. Guru yang khusus ialah guru yang membimbing kita sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun guru yang umum itu yang lain daripada itu. Mengaji nahwu, saraf, balaghah, fikih. Nah, terus mengaji dan mengaji. Maka keberuntungan kita apabila kita ditamuakan dengan seorang guru yang kemudian guru itulah yang membimbing ruhaninya kita untuk kemudian sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datu Kelampayan beguru ke beberapa guru, mengaji ilmu hampir 35 tahun, bertemu dengan Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Samman Al-Madani. Ini guru yang membimbing beliau hingga beliau dapat jazbah daripada Allah. Hati beliau dibukaakan oleh Allah hingga tidak bisa lagi lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kita yang penting, hendaklah gawian di dalam dunia ini mencari lawan ilmu. Itu dulu. Dan mencari ilmu ini lebih berhati-hati dibanding sekedar mencari harta, mencari bini, mencari laki, itu lebih teliti mencari ilmu. Sebagaimana para habaib itu tidak akan dibenarkan Pengakuannya mengaku habib, kalau inya kada menyambat beberapa orang dulu ke atas. Jadi ini bin ini bin ini bin ini bin ini baru dibenarkan pengakuan dia duriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya kalau inya kada kawa menyambat paga, berarti dusta. Inya mengaku duriat Rasulullah. Ini namanya duriat nasab. Adapun ilmu ini duriat sabab. Maka orang yang ingin benar mendapatkan ilmu, dia paling kada punya sanad dan ijazah yang menyebutkan gurunya ini siapa. Karena ilmu dari Rasulullah itu semenyaan mengaku-ngaku. Sebagaimana para habaib itu ada buktinya mereka benar menjadi dzurriyyat Rasul. Nah, kita dapat ilmu ini jua, memang ini ilmu Rasulullah, harus ada bukti. Aku ni gurunya siapa? Guruku tu siapa? Guru-guruku tu siapa? Paling kada kena ketemu dengan orang masyhur, orang terkenal. Oh iya kah? Oh, sidin itu orangnya masyhur, orang terkenal. Paling kada. Jadi kita jadi percaya ilmu nang kita ambil ini benar ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini modal untuk cari kebenaran. Karena yang namanya benar itu pasti ada nang salah memasukakan. Mun kada hati-hati kena tekacak nang salah. Ada madu asli, ada madu palsu. Dikira madu asli, sekalinya madu palsu. Padilat madu asli, jar cagat. Ngaran sidin kasian umur 80 tahun. Kawin umur musuh nih 25 tahun. Ada orang madahi inum madu jakaya becampur kuning hintalu. Udak. Ngaran sidin melihat madu langsung nukar, kada tahu asli, kada tahu palsu. Sakali imbah diuntal sidin, menguliat ja kada. Jauh lalu bangun. Tatukar nang palsu, gula habang. Jakanya dicampuri banyu putih tah, langsung kuningnya hilang. Kada asli. Amun dicampuri banyu putih, kuningnya kada hilang, tetap aja ada, kada ada kemungkinan besar asli. Amun diajamur tuh di pinggir jalan, madu asli tuh cirinya hilang. Kada tahu madu asli, madu palsu. Nah, ini ilmu asli, ini ilmu palsu, kada tahu. Jadi kita harus teliti. Ni guru ni kemana begurunya? Guru paling kada empat lima nang disambat sebagaimana mengaku dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga kesepakatan para ulama bahwa kalau masalah tauhid harus kembalinya kepada Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Artinya akhirnya itu harus berujung kepada pendapat Imam Asy'ari atau Imam Maturidi. Lalu dikaranglah kitab-kitab tauhid. Akhirnya terkenal di mana-mana, dibaca oleh guru-guru di mana-mana. Ada kitabnya. Dan gurunya ada, mengambil dari guru, guru, guru sampai kepada Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Masalah tasawuf berakhir kepada Imam Junaid Al-Baghdadi. Masalah fikih, kalau kada Imam Syafi'i, Imam Hambali, kalau kada Imam Maliki, kalau kada Imam Abu Hanifah. Ini kebenaran ilmu. Artinya kita orang yang handak belajar ilmu, jangan sampai takacak ilmu nang palsu. Dikira kita ilmu, sakalinya kada. Dikira tadi madu asli, sakalinya madu palsu. Kada gagampangan. Maka mencari ilmu lebih berhati-hati dari mencari duit. Mencari ilmu lebih berhati-hati dari mencari bini. Mencari bini ja berhati-hati dulu. Sama mencari laki jua, berhati-hati jua, lebih lagi mencari ilmu. Bila datang lalakian tu nang melamar tah, pasti anu, cek and kucek dulu. Apa? Check and recheck lah. Inya tu siapa? Ngarannya siapa? Gawiannya di mana? Oh. Gawiannya jadi pemburung. Jadi jar nang umanya, kada usah istiharah lagi abahnya, tarima haja langsung sudah. Nyata baduit. Muhanya pina bagus haja. Kena kalalawasan anak kita katuju ai. Kaya ikam jua bahari abahnya. Aku jujur aja, malihat ikam pertama tu asa muak. Imbahnya sudah kalalawasan, ikam rancak mamuaki. Ya, nang malam pertama, malam kedua, malam sampai sebulan, 2 bulan kadada bisi proyek. Minantu nih. Oh, sekalinya pemburung tu bacari burung. Dikira pemburung model nang bangunan kah, aspal kah, jalanan kah. Ni kada pemburung, apa cari burung. Ada nang sikung pulangan, teliti banar tu pang bila ada urang badatang. Pokoknya jar nang abahnya asal jangan bisa bamainan aja tuh. Nih main apa? Main duit nih. Jadi jar nang lalakian badatang nih, ulun alhamdulillah kada bisa bamainan. Kawin, bah kada gagampangan, sabulan, 2 bulan tasanda sertifikat rumah. Ditakuni oleh mintuha, kenapa jadi nak tasanda sertifikat rumah? Laki ulun sakalinya bahai bamainan, bilang-bilang nah main duit, maka kada bisa bamainan. Dikiau minantu, datang di sidang, ikam badusta lawan aku, bapadah semalam kada bisa bamainan, sakalinya nih sertifikat tasanda. Ya justru kada bisa bamainan ulun kalah. Jaka bisa bamainan jadinya ulun manang. Ini saku di atas halabiu saku. Justru kada bisa bamainan, jadinya ulun tasandaakan. Itu aja teliti dulu. Bah kada gagampangan, ada nang bapilih muha, bilanya bungas tarima, nah ada nang bapilih gawian. Macam-macam ai, masing-masing kesukaan. Ada nang harus tingginya kaya pohon nyiur. Macam-macam. Syaratnya jadi lakinya tah. Betul itu banar. Ilmu lebih daripada itu. Karena ilmu ini kawannya kita. Mulai di dunia sampai di akhirat. Nah, lalu mengaji ke sana kemari, ke mana-mana, mencari guru yang kemudian menemuakan, belajar, mendapatakan ilmu, tapi hati kada puas karena hati ini masih terdinding, masih terhijab. Kisah Allah memang dikaji, tapi hati belum bisa memahami, marasaakan. Lalu minta lawan Tuhan untuk ditamuakan lawan guru yang membimbing roh agar sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tersebut di dalam Hikam, orang yang batamu dengan guru yang menyampaikan inya kepada Allah, maka hakikatnya dia sudah ketemu sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang ditamuakan dengan guru yang membimbing inya, roh inya, berarti inya sudah ditamuakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan, satu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada, tapi ada. Dari karena itulah dikatakan Allah itu sirrun, satu rahasia yang kada akan bisa diungkap dan dibahas, diangkat-angkat, dibuka-buka. Tidak ada yang tahu kaya apa Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali Allah. La ya'lamullaha illallah. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Kita pun bertuhan kepada Allah. Siapa yang menyembuhkan kita dari sakit? Allah. Siapa yang datangkan rezeki, datangkan nikmat? Allah. Hah? Siapa yang datangkan hujan? Allah. Kita kada berubah. Bahkan itu keyakinan kita harap sampai akhir ajal kita. Allah yang kasih kita rezeki, Allah yang kasih kita duit, Allah. Tapi seumur-umur kada suah pang aku didatangi Tuhan. Nah itu. Seumur-umur Tuhan baelang ke rumahku, maatar duit sakarung nih. Assalamualaikum, jar Tuhan. Waalaikumsalam, jarku. Siapa? Allah, jar. Masuk Allah, jarku. Asa kada suah pang. Kecuali buhan ikam nih suah bahabar lah. Kalu ai suah didatangi Allah Ta'ala. Malah aneh, nang datang ngitu makhluk. Nang mangetok lawang maatar duit kepada kita, makhluk. Kada Allah, kada. Lain. Tapi kita kada barobah i'tiqad. Kada barobah keyakinan. Hah? Yang memberi kita rezeki hanya Allah. Terus, mana Allahnya? Allah mukhalafah. Mana Allahnya? Rahasia yang kada bisa diungkap. Terus, ini apa yang datang? Ini kisah tentang Allah. Di sini, di urang yang datang ini, ada cerita yang menunjuk kepada Allah, bukan kepada orang ini. Ada cerita yang menunjuk, tutunjukannya tu kepada Allah, bukan ke urang nang ini. Datang Pak Haji membawa duit 500 ribu, menjulung ke kita, diterima oleh kita. Nah, Ini cerita. Urang maantar duit ke wadah kita. Di sini, di cerita ini ada satu tunjukan, arahan yang mengarah kepada Allah, bukan kepada orang ini, bukan kepada Pak Haji ini. Artinya di dalam membari ini kadada kisah yang menunjuk kepada Pak Haji. Di dalam menjulung ini kadada kisah yang mengarah kepada Pak Haji. Yang ada nampak kisah mengarah kepada Allah. Maka di dalam awak Pak Haji ada kisah yang mengarah kepada Allah. Artinya ada kisah Allah bababari. Ada cerita Allah bajujulung. Di mana nampaknya? Di awak Pak Haji. Tidak ada cerita di awak Pak Haji ini yang menunjuk kepada awak Pak Haji yang membari dan menjulung duit. Yang ada cerita sebenarnya, yang hakikinya adalah arah cerita menunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udah lama kita tertipu, terjebak. Parasa kita si makhluk nini aja. Siang malam bapiruhut kita lawan makhluk. Malah baucap, "Mun mati pian Pak Haji, siapa lagi nang maongkosi ulun?" Wah. Terjebak, tatipu, tatahan. Kita mengisahakan di awak Pak Haji ini ada arah ke arah awak Pak Haji. Lalu perasa kita Pak Haji lah nang maongkosi kita. Minta kalau dulu. Maka itulah yang gunanya belajar tauhid sifat 20. La ilaha illallah. Di awak Pak Haji, cerita yang terjadi yaitu menjulung duit, yaitu maantarakan duit. Di awak Pak Haji ini ada kisah maantarakan duit mulai jauh datang ke wadah kita. Di awak Pak Haji ini ada kisah menjulung duit, kita terima kan? Sidin, di awak sidin ini ada kisah, tapi ujar kita la ilaha, kadada kisah ini menunjuk ke Pak Haji. Kisah nang ini nah, kisah nang menjulung duit nih nah, kisah nang maantarakan duit nih, kadada kisah ini menunjuk ke diri Pak Haji. Illallah, kecuali kisah nang ini, nang maantarakan, nang menjulung ni menunjuk Allah lah segala-galanya. Paham lah? Jelas kah? Aku bulik-buliki ngini nah. Nya mun dibulik-buliki tu karasaan. Ya lah. Bah, baunggut jua nang bujang. Model paham. Ui, paham ai lah, hari-hari mangocok lah. Akhirnya kita lihati kipas angin, siapa bilang kita terdinding dengan Allah? Iktikad kita kada berubah. Hah? Yang kasih angin, yang jadikan angin, yang beri tiupan Allah, nggak ada yang lain. Yang menerangi Masjid Jami Allah. Cuma kisahnya nampak di mana? Nampak di lampu. Lalu mun handak minta tarangi Allah, ambil lampu, katik, nyalai, maksudnya jangan diketik mintu. Kesian nang bini oon, nang laki menyuruh, "Yang, yang, ja ketikakan pang lampu, harat dasar dikatiknya." Laki hanyar nukar semalaman, dasar pung ketiknya pacah ai. Kalau handak memerlukan Allah, kita berhajat menatak daging, kisahnya di mana? Ambil lading. Bukan Allah ia lading, bukan lading ia Allah, tapi Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah kada akan seperti kita yang baharu datang juuk-juuk no ke rumah kita. Baapa ja Tuhan? Ya am Tuhan ai, nah handak menatak daging, tatakakan am. Mustahil. Mun Tuhan juuk-juuk datang baikung berarti sama lawan nang baharu, berarti belainan lawan mukhalafatuhu ta'ala lil Allah. Kata ulama tauhid dan tasawuf, batajalli, batampai kisahnya. Jadi di lading situ pang Tuhan batampai kesah. Ambil lading, tatakakan ai ka daging, sus, pagat. Berarti Allah di kita. Allah, lain lading lain. Cerita pagat tidak ada menunjuk ke lading. Cerita pagat itu menunjuk kepada Allah. Maka orang yang mengerti kisah sebenarnya, nang hakiki, nang dikatakan ilmu hakikat, dia akan mengerti siapa mengenal kisah lading pasti mengenal kisah Allah. Siapa mengenal kisah lampu pasti mengenal kisah Allah. Siapa mengenal kisah diri pasti mengenal kisah Allah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nah, Allahu Akbar sembahyang. Kisah ni menunjuk ke mana? Ke Allah, kadada ke diri kita. Datang di mana kawa maangkat tangan? Hah? Siapa kenal kisah dirinya, pasti inya melihat lawan Allah, asal ja bujur kenal. Siapa mengenal kisah lading, asal ja bujur mengenal, pasti melihat Allah. Asal mengenal kisah lampu, asal ja mengenal bujur, pasti mencengangi lampu, melihatnya lawan Allah di lampu situ. Bukan Allah belukup di lampu, bukan lampu iya Allah, bukan. Kaya artis tampil di TV jua. Hah? Iya kan? Maulah artis tu nang masuk ke TV, hancur TV. Mun kada hancur, kesetrum artisnya nitu. Kada, cuma kalihatan. Kalihatan. Nampak jelas. Bukan urangnya, kaya aku nih. Direkam urang masuk ke TV, akunya lah nang bamasuk ke TV. Bah. Ini berapa ikung nang merekam, berapa ikung aku tuh. Nang mana nang asli? Nang babacaan ni nang asli nah. Bila ada di pinggir jalan tuh, nah lah ada nang managur. Ah, itu guru jar bejalan jar. Ay, maka sidin bebacaan. Nang itu menagur jar. Nang mana nang asli nih? Itu palsu tuh. Ada menyamar sako. Kalu ai, pina mirip lawan guru jar. Mirip napa mirip? Kapala jolongor. Ayo. Jadi alam semesta ini sabuah TV yang kisahnya kadada menunjuk ke TV. Kadada kisah tu menunjuk ke TV itu kadada. Di dalam TV itu menunjuk kisah ke urang. Yang urang itu yang kita cari selama-lama ini. Jelas? Paham? Nah, mudahan mangarti barang dulu. Nya bila mangarti paham, bilanya paham mangarti, bilanya rem tu di sini paham mangarti. Jadi munnya pina handak taranjah kawa jua manjajak. Ni kada, batis nang diturunakan, rem baadaan. Maka ucak-ucak, "Tilam, tilam, tilam," jar. Jaka rem, ya kalu. Ni kada tilam, tilam, tilam. Artinya ni kada kawa merem. Jadi amparakan tilam, jadi barabah di tilam situ nih. Belajar bersepeda. Nah, lalu orang yang ditemuakan dengan aulia, orang yang ditemukan dengan seorang guru yang menyampaikan dia kepada Allah, berarti Allah lah yang mengatur segala-galanya. Mbah, kaya pian tadapat lawan Pak Haji nang membari duit tadi, maulah kita tadinding, berarti ni Allah nang membari. Ni nah, masigit nih, tarang, Allah nang menerangi. Ya kan? Nah, Guru Juhdi ni mauk nih jar. Sing nyataan lampu. Nah, itu bahasa hati. Hati jangan pernah menerima tamu yang lain. Adapun mulut, silahkan ngomong dengan bahasa mulut. Mbah, orang Inggris dengan bahasa Inggrisnya, orang Arab dengan bahasa Arabnya, orang Halabiu dengan bahasa Halabiunya, tapi arti itu tetap satu di dalam hati. Ujar orang Inggris, "I love you." Ujar orang Arab, "Ana uhibbuk." Ujar orang Halabiu, "Aku handak lawan ikam." Bahasa silakan beda, tapi hati punya arti yang satu. Tujuannya sama yang ini tujuan. "I love you, darling," ya. Nyaman papuyu pada haliling ya. Pais pisang, pais gumbili. Guring di ranjang nyaman lawan bini. Nah. Nang bujangan mengocok tiap hari. Aduh. Ainama tuwallu fathamma wajhullah. Nyawa mencengangi apa aja lagi, hati nyawa hanya punya tamu satu, nggak ada dua. Hati hanya satu tamu, Allah. Mulut bahasanya itu siapa? Kipas angin. Itu apa? Lampu. Ini apa? Mikrofon. Ini apa? Kopi. Sagan apa? Diminum. Ini mana sidin nih kadada nih. Kopi, kopi. Lawasnya mahadangi sudah. Kada tahan lagi. Sambatannya nyawa pang. Allah, Allah, Allah. Kegilaan urang ini. Bahasa lisan bahasa, memang bahasa lisan. Lisan punya bahasa, hati punya cara. Ada bahasa tersendiri buat hati. Katanya Rabi'atul Adawiyah, jasadku silahkan siapa yang daelang, kuterima dengan lapang dada. Laki, perempuan, muda, tua, kuterima. Mereka datang, tapi tamu hatiku hanya engkau, hai kekasihku. Hah? Ada kita ni kemasukan nang lain, kipas angin masuk ke hati, lampu masuk ke hati, kababaratan, lalu camuk. Paham kata? Jelas kata? Nah, apabila kemudian hari kujuk-kujuk becari guru, mencari untuk menemukan orang yang membimbing rohnya kita sampai kepada Allah, kada ketemu jua, hah? Maka salawat kepada Rasul adalah gantinya. Inilah guru yang kemudian membimbing kita nantinya. Baca salawat siang malam, pagi sore, mau bentuk sallallahu ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ataupun mungkin ya Rabbi salli ala sayyidina Muhammad, atau burdah, atau dalail, atau apapun yang isinya salawat. Salawat itu memintaakan kepada Allah tambahan rahmat buat Rasulullah. Kita memohon kepada Allah, ya Allah, tambahiakan rahmat kepada Rasulullah. Salawat sudah menyinggung secara halus. Kalau kita diperintah salat, kita ngomong, usalli fardal maghrib, aku sembahyang fardu maghrib. Ketika kita disuruh puasa, nawaitu sauma gadin, aku berniat puasa. Ketika kita diperintah haji, apa niat kita? Nawaitul hajja atau nawaitul umrata. Aku menggawi haji, aku melaksanakan umrah. Tapi ketika perintah salawat, innallaha wa malaikatahu itu tadi, apa jar kita? Sallallahu ala Muhammad. Bahasa yang jujur kita ngomong, ya Allah, ulun kada kawa bersalawat kepada kekasihmu. Ulun kada kawa membaca salawat kepada kekasihmu. Ulun kada kawa memberi rahmat yang luar biasa kepada kekasihmu. Maka hambamu ini memohon, Allahumma, ya Allah, pian nang kawa, salli, berilah rahmat, ala sayyidina Muhammad. Kejujuran yang dibuka oleh salawat bahwa setiap kita beribadat jangan pernah merasa kawa. Ini bimbingan salawat. Kalau nya sembahyang, usalli. Kalau nya puasa, nawaitu sauma gadin. Kalau nya salawat, kada ada orang baca sallaitu ala Muhammad, sallaitu ala Muhammad. Ndak ada. Aku bersalawat kepada Nabi, ndak ada. Yang ada hanya terucap Allahumma, mengiau Allah. Karena mengaku kita nggak bisa beri rahmat, kita nggak bisa nambahi rahmat kepada Rasul. Kita panggil Allah, ya Allah, salli, engkau yang kawa apa, memberi rahmat, maka turunkanlah tambahan rahmat ala Sayyidina Muhammad. Nah, apabila kita merasa kada kawa, kada kawa, kada kawa, kada kawa, kada kawa bimbingan salawat tadi, maka orang ini akan dijazab nanti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pang, kita nang anuman-anuman ni ngalih ai lah. Nang bungas merasa bungas. Nah, ini pang nih, nang bedandan di muka ceramin. Wah, kada gagampangan nang masuk baju. Pendeng tali rapia. Koyo tu pang. Nang bau harumnya sampai ke Halabiu tu. Nah, iya kah? Maka pulang di mobil tu buka ke kaca. Cengangan urang. Maka lewat pander jar nang kawan tu. Mudahan hati unda jar, kawa unda jaga. Wah. Model kaya tawaduk ini tu. Unda ni bungas-bungas pang, tapi mudahan unda bersyukur jar. Jadi jar nang kawan, mudahan ai. Maka bebinian tu bilanya di lampu merah pasti tegana. Nah, bujur lah. Oh, bilanya set, bemobil tu set, tang di lampu merah, bebinian pasti tegana. Nyata ai. Coba ya betarus tangkap polisi banar ya. Ya kah, lo mengesahakan kebungasan diri jata. Maka urang nang ini nang merasa bungas, nang merasa supaya bungasnya tu diperhatiakan urang, hirang sedikit aja muhanya, uma garingnya sebulan. Inya bilanya hirang pa kada tu pang, suruh aja bahuma kada mau. Suruh aja bapanas kada mau, pokoknya kada apa, pokoknya mana muha ni hirang. Padahal kita ni seputih-putih kita kada putih jua, kita ni napa, apa, coklat lah. Nah, coklat sawo matang. Itu lah istilah rancak, kulit sawo matang. Nah, sikung pulang kulit langsat buruk ya. Nah. Kada ada nang putih-putih tu kaya baju gamis ni putih, kada ada kalo muha kita ni putih kaya baju gamis, kita jua tesalah arti. Kita ni paling gancang jua, apa tu yo, krim lah. Pina kuning-kuning langsat lah. Pina menguning lah wahini jar. Buka baju kuning hon, selawar kuning, kupiah kuning, sampai ke gigi kuning jua. Allah, Allah. Nah, bahasa di muntung kada apa-apa. Nyalayakan lampu itu bahasa muntung. Hati kita kada pernah kita berkata lampulah nang menerangi, kada pernah. Kita udah belajar tauhid. Ambilakan pang lading nang menatak daging, nah, itu bahasa muntung, tapi bahasa hati kita yang tahu. Karena kita belajar tauhid. Sembunyiakan. Ujar urang dalam ilmu balaghah tu kinayah ngarannya. Nah, majas. Sambatan di luar ni baarti, artinya tu kita nang batauhid nang maarti. Nang disambat tu lading, nang dimaksud lain, itu majas ngarannya. Nang disambat tu lading, nang dimaksud lain lading. Heeh. Sama urang belajar bahasa tu kan, nah, timba jukung, itu majas ngarannya. Mun jukung ditimba, nang manimba di mana bajajak? Jukung ditimbai. Nang manimba jukung ni di mana bajajak? Maksudnya, timba banyu dalam jukung, kadanya jukung pang. Duduk mulai jam 10 nih di pengantenan sampai jam 12 bapender tah. Mana si anu jar kada talihat bigi matanya. Ya kalo kaitu kalo rancak bapandir tah. Majas ngarannya, disambat sebagian nang dimaksud sebukuan. Kadanya nang disambat itu, itu nang dimaksud kada. Kalu ai kada talihat ja bigi matanya, mbah tu datang bigi matanya. Nyeh. Kada kaitu pang. Nang disambat ni lain nang dimaksud, nang dimaksud daripada apa, bigi mata tu maksudnya sabukuan awaknya. Ya lah. Macam-macam bahasa majas, mengalir sungai, maksudnya mengalir, maksudnya bukan penderan itu nang dimaksud, mengalir banyu dalam sungai. Mun sungai mengalir, tu nang di situ tuh ada sungai lah mengalir, kada besungai lagi tuh di situ. Mengalir pang, muka kemana aja. Banyunya nang mengalir. Nah, gunting baju, ya lah, gunting kain nang cagar jadi baju. Itu bahasa majas. Nah, ambil lapang obat jar, Setalgin kah jar, anu Paramex kah jar, sagan kapala lain nah sakit banar. Semua majas, nang tahu hakikat itu harusnya hati. Dan hati kada boleh kada ngerti hakikat. Karena ini tamu nang boleh masuk ke dalam kamar hati hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan paham. Nah, jadi kalau kada bedapat pang lawan guru nang melajari nih sampai kepada Allah, udah kada usah repot-repot. Salawat, ya nang lalu salawat. Ke mana-mana salawat aja amalan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina. Hati bepender, oh aku ni kada bisi napa-napa. Kenapa? Buktinya aku bakiau Tuhan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jaka aku nang bisa membaca salawat, aku nang bisa memberi rahmat, aku ni bisa memberi rahmat, baapa aku bakiau Tuhan? Ini aku kada kawa memberi rahmat, kada kawa meolah rahmat. Anakku aja nang bangaran Rahmat. Nah, jakanya aku kawa, baapa aku bakiau Allahumma? Nah, ya nang lalu sadar, Allahu Akbar. Oh, rahmat ni datang dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Datang dari Allah. Jadi awak kita, muntung kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, itu kalimat keluar tidak ada sama sekali menunjuk bahwa itu kisah kita. Siapa bujur kenal dirinya, pastinya melihat Allah dalam kisah dirinya. Melihat Allah, bukan Allah itu dirinya, bukan dirinya ia Allah. Iya nang lalu kajian luput tuh. Assalamualaikum. Salam. Ulun cari guru, guru kadada, Allah aja nang ada. Allah batilanjang. Nah. Paham kada dulu tuh? Ini dasar. Nah, intinya untuk pertama tadi mencari ilmu nang bujur itu, sambat guru nyawa siapa, nyawa siapa, gurunya pulang maksudnya paling kada baampat balima ke atas. Lalu kita, oh, orang masyhur, orang terkenal, rasa bujur. Nah, yang kembalinya kepada bila fikih empat mazhab, bila tauhid dua ulama, bila tasawuf seikung Imam Junaid Al-Baghdadi. Jadi bila ada nih pendapat lain, nah sama tia tegana. Lain daripada empat mazhab kada usah didangari karena kitabnya tu kadada. Jadi silahkan mazhab Syafi'i, bujur-bujur Imam Syafi'i, mazhab Abu Hanifah silahkan, anu Abu Sakahandak jangan dituruti. Sembahyang aja nah, misal, maaf. Dirangkang ini sembahyang. Allah. Nah, ini mazhab nang apa? Berapa sap hilang nah? Iyalah. Belum lagi itu. Allahu Akbar. Ada misalnya nang kaya itu, bingung kita, gurunya ni siapa? Inya ni pulang guru, gurunya ni siapa pulang ke atas? Kadada tatamu, batamu di Maliki kadada, di Imam Hambali kadada, di Imam Syafi'i kadada, di Imam Abu Hanifah kadada. Oh, ini berarti Imam Abu Sakahandak. Kadada, kadada ketemu. Maka nang ini nang khalifah Rasulullah nang di muka bumi dijamin oleh Allah. Hah? Allahu Akbar. Ada jua kira-kira. Ya Allah. Nah, Imam Maliki, asyhadu an la ilaha illallah. Itu bubuhan Imam Malik. Ada Imam Syafi'i, arti bagarak itu sekali ja ses. Ada Imam Maliki bagarak tuh maksudnya, nah, ada ini, nah, jar. Nah, ini imam nang mana? Kada tahu aku. Dah, kada tahu imam mana nih. Imam Samudra lah. Kadada lalu, kitabnya kadada. Ini kitabnya nih kadada. Jadi bapandar tuh harus bakitab, itu aja. Allahu Akbar. Nah, ini maka di manakah kitabnya? Mun handak sama sekali, Allahu Akbar, jangan bagagarak sama sekali ngarannya. Nyata kada bingung urang. Allahu Akbar. Utas lima buting kali limanya di sini. Allahu Akbar. Nah, baunggat. Maka wajib tuma'ninah. Urang tuma'ninah tu baranai, baranai tu pang Allahu Akbar, baranai katanya kada. Nah, sembahyang jua di atas tilam beper. Ada ja tu sembahyang di bawah bapapan, nyata-nyata kada bagarak. Ni koyok, sembahyang di tilam, Allahu Akbar. Mazhab nangapakah ini? Di pesawat sembahyang badiri. Madigang pesawat nih dah. Kawa aja badiri ya. Kawa ai badiri. Mun miring ka mana? Duduk aja di kursi, sembahyang di pesawat tuh. Kada usah misalnya kiblat ke belakang. Allah. Kada usah. Kada usah. Hadap ke muka ini aja. Menghormati waktu, betayamum kada, baudu kada, kena hanyar sampai ke tempat nang musafir, hanyar basa pulang sembahyang, ngaran lagi dihormati waktu aja. Allah, berdiri sembahyang. Nah. Jadi jar pramugari kepada para penumpang, diharap untuk memasang sabuk pengaman. Ini nang sembahyang nih kaya apa? Sabuk pengaman karena kita berada di dalam keadaan cuaca yang sangat buruk. Dukup, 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 dukup. Dukup, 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 ya. Iya nang taluruk samanyaan ka muka ngintu, jadi imam dituyuki bubuhannya. Kan urang baduduk sambahyang, baduduk badiri. Di pesawat badiri, oh. Jadi betul cari kompas. Ka mana kiblat ya? Oh, situ behereng. Apa balih pulang balih? Iya camuh. Iya kalo, melontar Jamratul Ula, Wusta, Aqabah. Pulang nih. Hah? Imbahnya sorang, lalu ada nang kada kawa, kesian tuha-tuha, nini-nini, kesian kada kawa ai. Aku kada kawa, jar sidin maluntar. Ikam hakun lah maluntarakan aku? Nah, barat nih mun pian ulun tawakan. Mun pian diluntarakan, kada, jar nini, batuku nang diluntarakan, kada aku pang nang diluntarakan. Jar pian jua tadi luntarakan aku. Oh, mintu lah. Nah, ini lalu melontar. Sorang dulu melontar, tung, tung, tung. Ka Wusta pulang, tung, tung, tung. Ka Aqabah pulang, tung, tung, tung. Babulik ka Ula pulang. Ya Allah, hanyar melontarakan nini tadi. Tung, tung, tung. Tung, tung. Ini kada. Tung, tung, tung. Ampun nini pulang ambil di sebelah sini. Nini batitip nih koleker. Tung, tung. Ka Wusta pulang. Tung, tung. Ampun sorang. Nini pulang dihitungi tujuh no. Tung, tung. Di mana sahnya? Ampun sorang belum tuntung. Tuntungakan dulu badal haji tu gin, munnya kada haji kada boleh membadalakan haji. Habis-habis bahaji dulu. Nah, untung ini kada bawakil 60 ikung, jadi tung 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 tung, 60 kali 7 berapa? 60 kali 7, 420. Tung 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 tung. Pak Ustaz pulangnya tung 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 tung. Uma tatawa malaikat. Nah, majahap nang apa pulang ini? Bingung jua. Ya kalo. Nah, cara memakai kain ihram pulang kada bisa. Urang lilitnya bujur-bujur. Ini nang ngaran kain ihram di sini nang barungkang. Jadi hatan tawaf, nah, tabuka. Oh, masya Allah. Iya, nah, kada tahu muha nah. Ya Allah. Urang cara mengait kain ihram bujur-bujur bapendeng pulang kainnya. Ini kada, nah, pendengnya gin bahapal aja, lilit-lilit bahapal aja. Tawaf, hatan sa'i. Nang lari-lari kecil tuh. Sian nang tiga beranak, hutang pantil gitu. Maka, hah? Melihat siapa ikam? Hah? Maka sudah dilajari tadi. Nah, yaitu heng. Ah, ya Allah. Wukuf di Padang Arafah ka gunung. Di atas gunung. Mulai pagi sampai jam 5 duduk tuh di sila. Nang papanasan hari ini tuh. Jam 1 siup lima. Hah? Lihati dulu tahan kada. Nabi jar wukuf di gunung. Mana gunungnya? Mana nyawa tahu? Situ ada gunung, situ ada gunung. Oh, bahaluan biji. Jauh ke atas pucuk sana. Bahaluan. Hadang munnya kada tahan kada usah di kemah aja. Nang penting hadir di Padang Arafah. Nah, duduk aja, bila lapar makan. Bila ngantuk guring. Bila urang bulikan pas bulik. Kada manganani, jangan pina malalain. Bamalam di Mina harus guring. Urang biar kada guring asal hadir di Mina ni kada harus guring. Apa menginap pang jar? Menginap tu kan harus bapijim jar. Talon guring-guringnya. Ya nang takana nang urang penyakit kada mau guring. Berarti kada salah hajiku jar. Pinanya jar, pinanya. Nah, sian jemaah Banjar tahun tadi kada ada nang kawanya mengucup Hajarul Aswad. Nya di Banjar. Ya, terima kasih, itu ada kemungkinan. Nya di Banjar. Nah, lalu pendapat ulama, guru yang bertemu kita dengan guru yang membimbing itu tadi, kalau kita masuk kepada guru itu, jangan dulu mencari guru nang lain. Karena level-level yang diberikan oleh guru ini jangan dicampuri. Sama beurut jurang, jangan tapi bacacampur dulu. Kena nang ini sudah meurutakan nih ke sini, bapindah pulang ke urutan lain, bamula pulang. Nah, pindah pulang kan bamula pulang, pabila sambungnya. Mulai dari tauhid, sidin menaikakan sut. Nah, jangan ke lain dulu. Itu guru murabbi mursyid nang membimbing hati sampai kepada Allah. Amun guru nahu aja 10 ikung datangi kada apa-apa. Nahu nang al-kalamu huwal bantalu. Eh, salah lah, al-kalamu huwal lafzul muraqqabu. Guru tajwid datang ke sini, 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 datangi aja. Kada apa-apa. Tapi kalau guru yang masalah makrifat dan roh dan menyampaikan kepada Allah, nah, almarhum guru bedapat lawan guru Bangil. Habis sudah wadah aku. Terus nyambung Sid Amin Qutbi. Hah? Terus habis sudah wadah aku. Disambung lawan Datu Kelampayan. Kelampayan, Datu Kelampayan datang melajari almarhum. Terus habis, aku antarakan ikam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertemu dengan Rasulullah, Katanya Rasulullah, "Ha ana, inilah aku. Pandang dan cintai." Selesai perjalanan. Kada kawa dulu meluncat-luncat. Nah, itu guru nang membimbing roh. Kalau nang guru nang fikih, tauhid, apa itu umum aja. Nah, jadi kada kawa guru aja, kadada apa wali-wali wahini ngalih dicari. Nah, ada wala wale. Nah, udah salawat itu sudah. Nang mana beburdah, rutini beburdah. Amalan sebuting aja besalawat tuh, unda kada kawa beapa-apa. Itu ja gutak tarus siang malam. Nang Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya kah? Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nah, itu aja kena. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala, ya kah? Nah, nang bagus saja tah salawatnya. Apakah salawat apakah, salawat apakah, asal salawat nang dibaca bisa. Besair kah kada kah, mukul terbang kah kada kah, bisa. Nang sikung mukul dauh. Amin tajak, baca burdah. Kujiji, ramin biji, salami. Padahalnya amin tajak. Patah banar amin ditajak. Oh, mukul terbang panci, tang, tang, tang. Kada kawa nukar terbang nih, panci jatuh. Kasian bini handak bamamasak kada kawa. Ya Allah. Ya akramal khalqi mani man aludhu bihi siwaka inda hululil haditsil amimi. Entang, enteng, uma panci lempak. Iya. Tapi hati ulun kada kawa baapa-apa. Karena itu ulun bakiau pian. Allahumma salli. Ya Allah, tambahi rahmat. Ulun kada kawa baapa-apa. Pengakuan kada kawa baapa-apa itu nanti datang jazbah daripada Allah. Yang selama ini kita merasa kawa, merasa bungas, nang alim merasa alim, nah, nang cantik merasa cantik. Akhirnya kisah itu kita layani. Padahal kisah yang sebujurnya kita kadada bisi kisah. Nah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudahan barakat kita bahimat menuntut ilmu dan alhamdulillah ilmu yang kita kaji ada dasarnya, ada pegangannya. Mudah-mudahan Allah membukakan hati kita dengan berkat salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab.